Yani kisagani Kenya beta. Digo sokongo seraiga. Dirigo ramonte ati kusenga imoko na sabiri. Kakingo sene chibando tochete kuikurmo yaro mate. Ingi. Babu nera chibando ukasamuru sana. Ngasamuru naki. Sabiri agenda na Petro. Ogenda na Bob. Ntena kimota etemenya. Kaituachiete. Ngose twalenge gweta sabiri aganda ibi twetere toba kwana basani bae bakurukale. Iga alisa iga se mwale nkonda iga mugeta sana mugakwani abasani bakurukale. Bono nguyongo koletera mangana yuere. Ese ngenjo bone nse gatomenya tabantu mpaiyo bamenya ta. Gakina basani bae twachete kuba kwani nche mangana yogote ba yogo samuru ninya maite twachete ko samuru. No tigango eresa iga. Iga alisa iga se kwachete na Bob. Ninya maite alega. Nainde. For your information. Kwanza nakuboli nyumotara endale una kweresa kwanza mumuroli nantebe tinayo gocha kuira mwabota gutaiti for your information akutaki nayo gocha kuira mwabo ate tata tagwanjeti. Now look at me. Ndete ngotebinga nimbua to monto nanyore to monto nkamate yet one bedroom kwenda komea 20,000 akantomera chibesa bone yachire ige account korundeti chibesa. Nago tiri popo yugwe kenyoroga iga. Ai kwanza toro chomora pero no kwanza bana twachite isiko iga toro chomora kero yo muntu ngora ale konya mukwani oyo migi go wakiran motabi na mukwani ri migi bachabeli okwani ri chukwa kade simia ebero chakina bwatisi nacho okwani nobya ditina kobuli ekara konya kuogerere simia ne to wakane simia tabwa yabu yari no good mood sitao chao mood nayo bwata inki je mudi moinari nanyu mudi wokendi mudi nako rigiria marume ga tinkorochi nako ko ndio tanto metyo nchikonyi ngote ni mbati base nkonywera lero osena marume gotoka ango wa ozuya mwina okay ayaka ro konyora marume ngayo konyorure ose ngochekene ngocha kokoligi ntoko ndigeri ndamo gako na nimbati sababu yo kokoligi libona kinajira na rosa bona ngyo kwera na ligo ngento kana leo tebi migi ayo nyoko bate ndo ante inte ingo tebi anya nki umetano mosanione okay nsajira bato twa chana akeigo lakini kene ngelinga ano mosanione no kolisia ngomera bakuga akare kirichinza choko kama bona ente na kyomi ente bi aja teba iga ano metro mosanione nainde abasani wanatakiana mazuri nake sababu kinyuri kikima at least msani ntoko sana bado tena tunaelewana wachake na Kemba na ani kumbe ta Kemba ine nyabedu relax itakwira ngora usana musani Antivirus no murona ndiana ni mwana aliyo bache lakini sawa mama tena lakini usana musani Antivirus ene musanyo igono manyete bisoero bya byospi wachakire wonchunguza ngokuchunguza sikize ndakora to tebene obya mavuno yako na mapato yako the last time navunete chibando chane chasaleta I'm not talking about kweli achikome ko boli timbusule tipi okay ngeke ndokena ngugwa ngokwande kendaye ngokwande mane yes uchumi mbia onerega manyete afago te bafatari omanye musacho kunari ni manyete yo tomate musacho ni manyete ni manyete Antivirus ni manyete no mundo tali como gikende no siga ta como gi lakini ano musani yo kwa mate yo kwa wasokero na mwete tu metene yo tana ki wancho musacho kwancha nare matera onji oyo no matari mwana uri matara na igole bucha lyo soko kanga Kurangoni chinyama akabone gere chinyama boyo ndo moinaria mumurori boyo tinga moinaria okanga kunanga abo sikira abona muno kuomiri chintange ya tikane chintaga chiana ane sesera korumetiga maino watali kenyole kukulia Antivirus buse imeme sakeime daisani reke ningo mezi chintenge na anjira niri nimba bunande na badesi minene ari waka nimba bunande nasayo manyete nyoma yane
yani mpaka ina sibiri kana oro creeps tawera bia town yo konguro monto Gaki twarenge gweta. Kero twangweta sabiri agante itosoe tobakwani kobakwani nganyora ni tugachaka gukwana rero. Ukanyora saiga sana mugakuana mpaka kote muna tanganje right. Na ku understand yo murakera no nende kwanza tete tagwanje ti ai. Ai njana ndinde mapenzi yo mundo tugwati. Kwanza gwateba kuna tinechi beso bwate kwan igo gwati. One ni mbwate chibeso. Tera no busani otete gosali elsingi nchokwanyora chibeso. Nenjangi omboke buya. Na bogo kitebo kigochiga buna popu nugo no nchitigange ndendo renkinda nyare okara kwanza nande bono ngoira nande town. Teba ngwanta etekero gocha kwanyora chibeso ro mubesano kete tingo maiti. Karenga ena sibiri na akoro kiri no mno gotomana ona mabere gochingu ngokoro kikonya konyora musani okote imboka na chibeso rengo. Of course nanya konyora korakini tingo ka. Igonje nimbote ndamo konyora chibeso mai kubacha gocha gonya gonte. Esengenje kwache tena pop. Bwana tingo sino bua. Konae na gotigire sabiri no morembe. Nachi. Na bwana wantiga igo. Sawa embuya. Ana urankonya. Umanyite ne bantu barazaga kwimugi kenyinyi ngorosa kwimuguru. Afadhali sikenje nawo mumanyite. Ocho ndera ki ochabiri kenyinyi eke nekyanya ninjiko erwali gali nyagitali at least manyike kenyinyi kiruita sikite. Enjara nero turaki afadhali ocho ndena kitali kiaga nekiaga sikenje no mumanyite no metaba kunguba boss. Tiangotai. Antivirus tarabara beta bwa kenyinyi. Na kwa nasa an example. Lakini nabu nabara tware kaswende ya Kongo usikini shasa. Wacha kiro kwa na bono. Okay, chiwesere ngobwa tengo koriro uchunguzi kogera. Musikari wakora nyanchwa police station. Agwaka 45,000 na ndoroche akolinda within nyanchwa. Batanti baira sinko charo ndabo nubi. Kwa manyora nando liochire bo matara moino. Igo kwa manyora sobo don boss ko kichana mataria. Bono uria sa rusu urere to komanya. Ile ngoko. Lakini no manyite. No metaba kunguba boss pia bwate. Senge chongo cha mulimo umera na ma. Ai kindiki. Ngakana ko uchunguzi. Igo na abere kindiki. Ngotenere taba cho bantu bakora uchunguzi. Igo nje bona abo. Nje gebesa nalgo kwa nenke igo. Onkorora uchunguzi nkenke igo ntena ki Ordinary Antivirus no Antivirus. Saying Antivirus squeeze your jacket be fun. 1 2 3 ngoi kasi chiba siro ta ko ngachi gete onte intigero 4 5 chempa 1000 na kwa. Ya 500. Kwa raba ntokoliwe. Mafuta kolwa. Mafuta no bote gari. Bote bigi. Bote Subaru. Futbishi. Aya korega. Okay, to chikotara kuri sabas bagutoka. Ayega ya smoke. Ene gasukwanga. Ngakirero wacha sende. Madikire sananda mungu pimete. Ngakirero wacha sende konyo gota moinanga na nyobolemo. Squeeze. Na kono nyobolemo. Ngobati chasa kono nyobolemo. Uhora wacha kende siasa. Okay, ngai kwa wacha le. Omo sani bote kende. Orinta. Ya ngote inabendu ibo drugs. Obuyani no seri ndogosana. Umuntu at least orankonya naye. Bochabeli. Bochabeli. 500. Tinta tiko commit suicide. Suicide. Mada. Karango go itoku ngakikoroku. Tinta tiko commit ekyo karwa. Je skuru manyene. Karwa. Arati ngote igonto ana. 500. Yandori to chikori nyanjwara no chekara simo bisana sa marume ayo kwa muburi swali onyagoitabira recordings achonte ngochi bestia kwana wande kimo konyo buri ari chire kimo kwano wangina buri moko berra barwa bakoni ya basensi bona ba ono tata ngate yantu vera sa kwa mwenari gosena yoko basi idiane oje chere asu kwa rukuru rigundire ligwete para ari sakina arari korabi iwa rigundire ka para ari sakina arari korabi ndi kobeta tenena choki para ngote tikonkonya arwa ane ngote tikonkonya ana bona manya useless ana bona manya you are stupid yantonke yora hagonye ende mundo to yora hagonye kenyori ke kasi no koni tu koni mare mo koni ngo chi ai changa ime cha besa chibasi yao nkijanya ngokonya njwesi yao nkijanya ngokonya wale wacha ngote ya mana virus jetinda kwa nayo kyondo na kwa monga na kaoni bakembera ano kama kama konda na kama sora somo kambi karua ali chini njengo kopima nare by the way because ngocha gi ngocha bakora mari kumuna box yetuereire karua njeronya konda mana manya kigento kyora nkonya you are useless period head box ya korango iga ya usenya ya usenya sorry okay jiro
Anya tari bikunde byo begete mutu na gato likoro kumonta ke kondike. Tanda keramiki kwa sota kon konyo muntu busa. Ne rusariti kinyuriki. Uncho kire kurwana antivirus nge para ya zariki. No agutara onkubukia. Ona agusina na nesese yo kindo mwina. Ae champion. Nawe ekenyoleke nabo giacha igasare kaigo muswati okorukubo chaberi bona acha kamera magunchara agante bimurigeria antivirus anda konya nero ukondama monto bosa na bateri ngera ekire kyangwatira monto bosa